Hola, bienvenidos al canal de Andrea Piruleta. Pues hoy os traigo un vídeo como juego con los slime. Y además que tengo 8, que os los voy a enseñar todos. Mi slime que más me gusta es este. Mirad. Es este. Que es un lila súper chulo que cuando lo toco me encanta. Y mi segundo que me encanta también a mí es este, mirad. Es este rosa, que es súper chulo. Y me encanta cuando lo tocas, que no está ni pegajoso ni nada. Está súper chulo y me encanta a mí también. Y mi segundo que me gusta también un montón es este, mirad. Este amarillo que no está pringoso ni nada. Si lo toco, está súper chulo y súper bueno, o sea. Y el segundo que me gusta un montón es este, mirad. Este verde que cuando lo tocas está súper chulo. Y también el que me gusta un montón es este, mirad. Este que me encanta. Se parece mucho al otro, pero no lo es, porque es como estrellitas. Está un poco pringoso, porque no me gusta tanto. Pero el que os voy a presentar, el que más me gusta de todos, es este, mirad. Es este azul que me encanta. En el vídeo se ve un poco más oscuro, pero es un poco más claro. Y me encanta el color porque es súper chulo y no está nada pringado. Y el que también me gusta mucho es este, mirad. Este también me gusta un montón. No es igual que el otro que os he enseñado. Porque lleva color. Bueno, es que son casi iguales, pero no lo son porque lo que lleva dentro no lo son, porque yo he hecho dos azules. Y el que también me gusta es este, mirad. Es este que me encanta. Es como un fucsia. No es igual que, no es el otro que os he enseñado. Es como, si lo tocas está súper duro. Y también muy blando y muy duro. Y ahora vamos a jugar con mi slime. Con este voy a empezar a tocarlo porque me encanta. El ruido. Mirad, tío. Tiene una sorpresita dentro. Es un caballito de mar que le he puesto. Yo lo guardo en el pote para que no se pierda. Porque no me gustan los juguetitos, me gusta el slime. Mirad, Dios. Está súper chulo. Dios. Pues el segundo que me gusta mucho es... El segundo que me gusta un montón, y un montonazo, es este. Este que si lo tocas está súper chulo. Bueno, a mí no me gustan nada las estrellitas que tiene, así que se las voy a quitar porque me da igual. Y tiene aquí una estrella. La voy a guardar porque no me gusta. Le quiero quitar todas las estrellas porque están súper molestas. Este me gusta un montón, el color y la textura, menos las estrellas. Pero cuando toco donde no hay estrella, está súper chulo. Y no me gusta porque mira cómo me he puesto. No lo veis, pero me he puesto llena de estrellas. Y el segundo que también me gusta mucho es como un azul. Es este. Que lo voy a sacar. Por aquí. Está súper duro, no puedo resistirme, tío. No me gusta nada este. Está súper duro, Dios. Pero el juguetito, mirad qué mono. A mí me encanta el juguetito este.
Súper mona, Dios. La cara no la veis, pero es súper bonita. La cara no la veis, pero es súper bonita. La cara. Ahora voy a guardar este slime. La tapa. Ay. Y el segundo que me gusta el segundo que me gusta mucho es este, mirad. Este verde que ya le he quitado la tapa. Y mirad lo que va dentro. Mirad, si lo saco, es como... Y mirad, tiene un unicornio. Qué chulo. Lleva como purpurina aquí. Y me encanta este slime. O sea, que sí, me encanta. Cuando lo tocas no se nota nada la purpurina. Y si es que me encanta. Si lo tocáis, me encanta. Ahora lo guardo. Sí, sí. Y el que me gusta un montón también es este, mirad. Pues es uno que me encanta, que también es este, mirad. Igual que uno que ya le he quitado la tapa. Las estrellas no me gustan nada, lo siento, pero están asquerosas. Mira qué gatito, porque no le veis la cara, pero está súper mona la cara. Y si lo tocas, ya mueras, te mueres. Está súper chulo, pero las estrellas son muchas, y como son muchas, no me gusta. Y cuando tocas las estrellas están asquerosas, o sea, asquerosas. Tú esto lo metes, ahora pones el gatito que está súper mono, ojalá vieras la cara. Y el segundo que me gusta un montón es este, mirad. Este lo he tocado, ¿me lo podéis decir? Porque yo no sé, porque no me acuerdo ya. O sea, que lo voy a tocar otra vez. Porque no sé si lo he tocado. Y está súper chulo. Este sí lo he tocado. Es que solamente no me acuerdo. Voy a ponerle la tapa. Me quedan dos por enseñaros. Este no lo quiero tocar porque está súper picoso, lo siento. Yo que... ¡Ostras! Pero está... ¡Uy! Necesito un poco más de bicarbonato. Bueno, da igual, pero... Mirad, estoy un poco atrapado. Jope, tío. ¡Ah! Jope. Lo cerramos. Este no debo ni a tocarlo porque está súper asqueroso. Vamos a tocar este. Este sí que me gusta. ¡Ay, mirad el color! ¡Me encanta! Ojalá lo pudierais ver mejor porque así no es el color. Y mirad una sirena que tiene la cara preciosa. Ojalá la pudierais ver. Mirad. Wow, el color es súper chulo y cuando lo tocas está súper chulo. Coges la sirena, la guardas, lo tapas, que me cuesta un poco, y ya está. Pues hoy ha sido el resultado de Andrea Piruleta. Espero que os hayáis suscrito a mi canal y darle like, ¿vale? Adiós. Acordaros, es el canal de Andrea Piruleta. Adiós, os quiero mucho.